Ya Allah Rabbi bantuan kita Nabi Muhammad pangulu kita wahai sahabat lan saudara. Assalamualaikum dengarkan sungguh dengarkan firman Quran jujur di surah Araf ayat tataru ayat 127 awainal faqaun dengan khairun kan Nabi Musa berkata Firaun wahai Musa anda permalu sabananya kami nambar kaum kau ingin dari engkau kalabian tersusun berpangkat tinggi pulau batimbun itulah kata Firaun lanat kan Nabi Musa menyojong ke pangkat jo sombong dado jo suaru nanggaga oh jujo cengel limpa-limpa Firaun nyato orang sikapi turun perintah dari Jibril ke Nabi Musa menyuruh manusia Musa dari negari Mesir 10 Muharram Maria surah utang babai salabat timba di laut merah Firaun meninggal sampai aja dek mengajar Musa menyimpan busuk babirapo kapinta kababa unjung penyimpanan kok tangga khusus ka kita tukang pitua umum ka kita tukang silawat kita silawat tiu sampai kaji dibuka alasan tidak nangadang lawat celah nancie andai nancie kalah banyak galimin dengan galema nasi bercampur jo ciri caca sebuah lai kesidang jamuan ulana lalo nantolan jagokan ko sampai jago konyo gigi badan sabi takut tentunya kok melawan kalau Arjuna minang nak katola lawan kasih di pantai nak kami serahkan apabila apinya cuba pikirkan sadang di laut kami tak karam kok kunun baranang di bawah pincuran nyobai walau umpamu anda ila dentolan pikiri benar Tuhanku oh Rabbi Muhammad itu wahai orang ni maka lesabana laula rasul wahai kulipa ya Allah latihan nalakanyo Tuhan ihode malaikanyo oh Allah ya Allah berdiri ialah dengan sendirinya kiamu ala binafsihi oleh itu sifatnya dalam hati dalam kamu ialah di dalamku lima lati dalam ladaku lima ya ilaha illallah masuk sarugo jana la selama la
tenyo tu pua iyo la tarimo Otana la selana de rohani iyo le papulangka Allah le itu ala pengajian iyo la di dalamku Ulima iyo la di dalam ladaku walima ya ilahi illa Allah da la dia mulai la ala iyo Nabi Muhammad la dina lera la sumalul la da iya la ala iyo ya amana ya amana oleh karena dola desa papnyola dia mulai ala iyo de ado sebab oleh ado bakaran dola da iya lala ala iyo amana de la suta la de patanyo la dia mulai la de aja mula la suta patanyo la dia mungko la de pasamu la de iya la ala Allah tapi taruntu dekat kami la de patu la dia mulai la de aja mula kartuna minang lai tarun untuk tanyo la de iya la ala Allah na pulo Tindaro wala di tubuh akito Lejo kulli mahapua Nani yo di kuncinya Lela sabana pade Dengan tolan mama sang tanyo Lai tapi nanane kami Nalekan nado jawabnya Denai kini laba itulah Denai ko nalaka eloknya Lele tapi sebelum mulai kami jawab tanyo Denai samin la taro kami la denana kan la ba usaho Denai kami namanya dia Sapata jodoh Anu pengajian Denai penti yang de kita sekali ni bina agamu Islam ladi agamu kita Lai surah la nyota ka Adona la di dalamnya Lai utang neki Kita menjalankan saja Oh ai saudara samba dilapi Lagi masuk sekarang Dengarkan jale Kedudukan nyawa kan kita parole Para karwa nyawa Pernah kami Imbarai maindang kan ditampi tarik Supaya basisi ale ata jobare Supaya bapiso lelo yang jo amin Lenahnya to bezonyo kan la di
la jotale Lain di sungkui dulu la diri nalape Nada mandiri supaya watara Supayo na chale lekan laki topeka Itu dipakai mati ditompa Nawa jotupu samona samosana Sana tinggal sana pulang Dengan alasan le Quran mamilah Ani sore kasasi Quran mambilah Dia kia sure le dangar kantara Kullu syai'in dengan alaikum La illa wajhahu Kullu disusul Lahul hukmu Anda berma'alum Tiwa sawatu di alam kuntu Latiyo sawatu le walaupun apa Satiwa itu Denanakan lana pinaso nanti darusa sawatu saja yaitu nyuzal Tuhan yang asal Atau siapa nalari kasano nalai balino dengan samparuno lalari kasar sama tu nak tarang antaro lalu ajo jago sawai katulalo siapa nanjago sawai katulupo siapa talupo rohani kolalo siapa nanjago rohani kolupo siapa tak lupa oh ya piko padam kamano pulangnya ini nasaka ambillah timba ambillah jamin cubalah pandang di dalam cara mina do bayang-bayang hari ini kalau ditimbang oleh ampe sagi kaji tarantang karajia sapita katigo ujuran si ujurmu ka ampe bilangan sarang cara mina jo kalau dipaham ayang karajia orang namukan tubuhanan kasat tiba di isa di dalam cara min dan kalau di kana bayang-bayang di sana pareda tiba di insan kan menjadi nyawa tiba di Tuhan menjadi asma bayang-bayang tadi kalau disebut iyo ujuran melasi panang kajut melai sipai nang kasar batali bakajut karano ujuan iyo kamanda di siapa oleh kamalanya di Rusia oleh tipe di rumah alai Rusia lana kanyawa ada mamarilah de alamat hati-hati bana hati-hati bana wai saya bab kurang tak faham oleh indah tak ingin oleh jalan ke guru denale sampai dapet oleh kaki jalannya oleh saratu kapian nak jangan kita oleh na jangan kita oleh buto takili oleh buto di hati oleh bukan di mata lawenan nyolangi oleh sama tu saja lai tapi nyolangi lana tahamu lana basu oleh ini nana sakah lalai anda
la piki lade na pandang lade mari pa lade supayo lade na mahi oh supayo basisi oleh batin jolai le pandang lalu kah lade na ladina lamai dalam luka dale air lade maili tapi nyoluka ota ilang de air ota ilang dia lade batin lala nyoluka lade ilang nana de air oluka lade juai lade lai anda lade pandang la wa anyo menyualan kaki tu anak pagila lade bilang lade salangka lade kato lade sapata lade ambu lade sahambu lade lala saimbau sudah nyawa bapula oleh dalam kulima dalam kulima la ilaha illallah matamu Tuhan di sarung jana soal pengajian lade nalai sakian sudah oleh sana lagian sudah sakian lana uluh dan hari kami nan berdua oh denai kini lade latipo lade nampulo lade masonyo nama sode kutiko oh denala malan jawab tanyo dalam mister desi delapan oh denal sudah lade patanyo oh memanglah sudah nama tanyo oh ladi mungkolane pasamo oh dalam sabana di untuk akan oh denal kami la batu oh kasih Arjuna Mina oh denal tala untuk atanyo oh nama rusuh namanya oh namanya mak dikiro-kiro masalahnya wajah kulima oh denal tolak lade pareso oh masuknya wanan dekat tubuh oh denal jokulima apo keluarnya wanan di tubuh oh denal la jokulima apo tapi nyaruhnya di dalam tubuh oh denal jokulima apo pulo oh memanglah sabana pada oh denal tolan mama sang tanyo oh denal marilah kami jawab oh denal la sa panjang tanyo oh masuknya ke tubuh kita jokulima huwa de masuknya dini ubun Rabbul Alamin nama pintunya oh denanya walana dinala jantung la tapi jaro danga kampulo oh tapi jaro nyawa yo dalam tubuh iyo danga kampulo oh batang penyo nandi jantung oh nandi batang la tubuh kita oh tantu kuno 5 juo iyo sisinan la penguncinya oh denana pola de kuncinya la denala danga pulo larinya wananya kasuo kulima lah yo de kuncinya kok larinya wanana kakida kulima ilah de kuncinya kok larinya wade kate kulima ilah la de kuncinya kok larinya wanan ka bawa kulima Allahu la de kuncinya oh denani tula de kuncinya la denale nyawa la de nyokito oh kaluannya wayo dari la tubuh kita oh denale danga pulo tantu ado pulo nang kulimanyo oh denale la sekarang nangko oh ya itu jonang kulimahu oh denani tula kulimanyo johu lainnya wa masuk johu pulo kaluanyo oh denana la de ko chale oh denala de ala ko nyato anakaran no nele kasari wallahi bagelang juwo oh denani yo bagele pulo la denala sekarang nangko lele tantu lele tanyo nandi hanti lele kana sajo oh denana tanyo la de patanyo cukup sekian la nadi baco lele ba itulah oh denana nangko la ka elonyo hadirin asidang masamu adiyara pulo jolagu sero pada pasir Minang lai ko namo nyo nen la kami batu la pandai pulo la pandai bana sarupa de inyo Arjuna Minang ni karang nang ko nen la de se de la bilangan katu la ujuna ba unjun ba puywa balago tinggal baca kaco cando lai ampe oh jadi salapan
ditambah 2 oh jadi 10. Ditambah 2 jadi 10. Layak orang kaya oh didaya setan. Lapu kuasa 10 sembahyang subuh. Lapu kuasa 10 sembahyang subuh. Kalau lah pandai oh membela bulu. Di dalam bunuh rotan baduri. Di dalam bunuh rotan baduri. La ilah elo mengaji tubuh nenek di dalam tubuh insan berdiri. Di dalam tubuh insan berdiri. Lalu mui oh berantai-rantai. Leta sangku inyo dapat tujuh. Leta sangku inyo kabar 7. Tentui alemu babagai bagai nenek Keputusannya ka Allah jua. Keputusannya ka Allah jua. Tangkai baik baulu baik Tala tak dia batu. Bantamu kai lesamu kai kilometer le anak cucu.